Jopa, nas zatopilo naher. Elektrik kesintileri, tahliye ve topraq çığları. Gece Aqyarğa qarardan ziyade üç aylıq yağmur yağdı. Şeerniñ işğalci akimiyeti Baydar vadisinde qırqtan ziyade evni suv basqanını bildirdi. Evlerniñ batması sebebinden açuvlı olğan sakinler bu tabiat afetini degil de, işğalci akimiyet temsilcilerini qabaatlay, çünki olar insanlarnıñ vaziyetine qulaq asmayıp, İnşaatçılarğa quruv işleriniñ qalımtılarını drenaj kanallarına bıraqmağa izin berdiler. Böylece kirli suvlar endi azbarlarnı bile alıp kete. Körgeniñiz bu videoda çoq balalı qoranta vaqtınca yerli sanatoriyge köçe. Qara özeni sıñırlarından çıqıp, Aqyar civarlarında issihanelerni alıp ketti. Yerli sakinlerniñ sözlerine köre, büyük miqdardaki suv Qara özen anbarınıñ divarını da yıqtı. Daa etraftaki beş köy yerli elektrostantsiya kirli suvlarnen basılğanı içün altı saat devamında ışıqsız qaldı. Aqyarnıñ gaulâyteri Mihail Razvojayevniñ bildirgenine köre, 19 kişi tahliye etildi, amma çoqusı işğalci fevqulâde hızmetlerniñ arabalarına binmege red ettiler. Yaltada ise sel neticesinde tayanuv divarı yıqıldı, topraq altında arabalar qaldı. Qurbanlar yoqtır. Pol Ялты приходится объезжать, чтобы попасть на адрес, который непосредственно находится за кучей. Qırımnıñ şarqında, hususan Keriçte ise afet vaftiz merasimni ötkermege izin bermedi. İşğalci akimiyetniñ bildirgenine köre, furtuna cumaertesi de devam etecek. Aynı zamanda işğalci akimiyet daa evelki afetlerniñ ketirgen zararlarını saymağa devam ete. Ağır hasta siyasiy mabüs Amet Suleymanov endi üç aydan berli yürek yetmesizliginden ilâc alıp olamay. İlâclarnen posılkanı keri qaytardılar. Aqrabaları Ametni Aqmescit apishanesinden Vladimirovskiy tsentral koloniyasına keçirgenlerini ögrengen soñra, tezden oña posılka yolladılar. Bu aqta Qırım birdemligine siyasiy mabüsniñ ömür arqadaşı Lilâ Lömanova añlattı. Onıñ degenine köre, episi kerekli ilâclarnı ve eki ayğa yetecek qadar İyne qoydılar. Lilâ Lömanovanıñ qayd etkenine köre, söz sadece tedaviylev aqta degil de, sağlıq istiqrarı aqta kete. По треку я відстежувала весь шлях цієї посилки. Листоноша намагався передати її в місце призначення. Після був звіт про невдале вручення. Мені невідомо, чому посилку не прийняли. І я ще більше непокоюся за стан здоров'я Амета, коли дивлюся на препарати, яких він не отримав. Rus işğalcileri Bağçasaraylı qırımtatar siyasiy mabusını terrorizmde ve rus iqtidarını zapt etmek niyetlerinde qabaatladı. Yürek, aqciger ve daa bir çoq hastalıqları olğanına baqmadan, Amet Suleymanovnı 12 yılğa apishanege qapattılar. Buna qarşı resmiy şekilde Birleşken Milletlerniñ İşkencege qarşı komiteti çıqışta bulundı. Aqrabaları qorqa ki, bu kibi deşetli şaraitler Amet içün ölüm ükümi olacaqtır.